tong mask. Sita betalai bwtwi chop chop. Twi mangsa hai phai tongo. 10ta baji tongo tabuk horni. Tabuk hai tong ang. The next day. Phung kaham jotono, tini khe ang thangsinai West Bengal, aboni bagwi thana swkang ani khum rokno kisa nai nai video khai talangsinai ta. O khum aswk khe thaske swngwi nai barkha, omo actually khe gangla no cha rwma si, cha rwmani chenga rwmani ta, wakai rwmani abse gangla thwi thangwi bo se swngwi thangbai se, joto jaga no thaske swngwi thangkha. Hwnkhe bai song bo phaikha iko, bai ni bwsa bo khe ano tunui nai borok tini, aboni bagwi borok gari twi phaikha nahadi bini o tamo mono sketching tamo sketchboard bo chalogwi mano, ang khe kwchwk kalai philjagwi. Hwnkhe phirok sidi, phirok sidi. Phirok ma mala sa phacha. Do. Ang khe kalai khe. Ongkhorna bagwi ready wng pailaikha jotono chwng. Kolomani sidda mar wngjak mwkhang rok haino se mijil hai tong sio. Ang khe gadung bachaui naisigwi tongo bo, mwkhang se nai naidi bini haino botor botor khe phunugo. Hwnkhe ani flight time wngkha 8:10, aboni bagwi nogo haino kwchang kwchang chwng 5ta o se ongkhorlaina nai tongo tabuk. Iko kumui hinkhe jotono pailaijak, kumui bo paijak, gadung paijak, ang paijak, bai song, ama song jotono paikha, chwrai rok bo paijak, hinkhe tabuk thangsinai kolomani sidda manwi phalnai rok hai wngjak ang se bag. Bag boksa. O, omo tam borok kok sa. O, sob kabi thai. Iko kumui hinkhe gari o manwi bal khe dai tongo, chwng bo bangthe teng thangkha hinkhe ba gari khe sob lai sukha, chwchak lai liya jaga. Iko tabuk khai thangwi tong laio ta, ang khe to bokhorok mihimjaknai hinkhe ba haphano video bo kisa kisa khaina muchungo hinkhe ba yang ukologo hinkhe kumui bai ama chwrai rok mangnwi tongo, hinkhe chwng khe yang hijaknwi bwskango achuk lai kha ta, ang to bokhorok mihimjago hinkhe ba. Aboni bagwi bwskango no ma achuk ang. Hinkhe finally sok paikha, aswk khe gari jam, sari gole kunu dino phano ta ongkhordi flight jodi, flight bai kunu jaga phano thana hinkhe ta sari rok kunu din ta ongkhordi, aswk khe gari jam thwina naisuk ang sala gola kahini ma tongkha. 2 hours later. Nai paikha ticket. Saisung thangkha dolok bemuk habwi thangbaikha. Kasa gana. Finally malai laikha chwng ko. Dolok bai. Hello. Sanga de. Iko. Te mangnwi rok biyang jan berai tongwi laikha. Kiri suka ang khe flight miss wng thanani aswk khe kiri kha. Ayang naisuk bai de. Priya. Hello. Sogwi bai sinai chwng tini hamjwk. Horni view ba aswk naithok khe nukya ta. Light simi jijik jajak. Salo hwnkhe thaswng ham. Nokha tem nuglak, nokha pura andra gundra se nuknai. Flight choli tongo kisa kisa khlainai hinkhe yang ang bo dry fruit kari chai tongo. Sok paikha chwng Kolkata airport o, hwnkhe tabuk ayang bisingo hapna bagwi bus bai se twlangano, hwnkhe bus kasaui thangsinai tei ko tabuk. Maya ko gari ni bagwi nasing ma tonglai ta bathagwi. Gari phasok phailangya. Chwng 9ta ni theke o airport o sokpaimani, hai phano tak phano ma sogwiya, mwktwi phai chukha, 11ta bo baji tongkha, 11ta 44 ma kutuliya konari. Tamoni sanai chini gari phai tongo, iko sokpaikha, phai tongo, iko sokpaikha, hwmang hwmang tak phano sokpaiya ko. O jagani police rok poito chwngno ma swngkha. Biyang thangnai norok tak phano kutuliya hinwi nai. Aswk khe markha chwng laisimi singsa. Gari phaiya khe phaiya, chwng hotel o phano tongsiwano hinwi masa phai tongo, iko sokpaikha, sokpaikha hwno sokpaiya. Aswk bechara wngsukha chwng, tam khaisanai. Twi nai tongo, chini twi paithangkha dogano se mana su. Tabuk khai chwng haino guri se ma tongsio, twi botol thaisa nai paikha, aroni hanwi nai ma gwnang free o. Twi rok kwrwi kha chini. Chwng aswk khe hal behal wngkha tini, tei sana hamliya ma kosto wngsukha, mwktwi phaisukha. Abono hani oro no oro, oro no oro koi gonta tongkha chwng, akaisukha takle. Hani himlaijak tabuk khe cholok cholok. Oh, chips kaisa naina kha, 150 taka dam. Jimmy bai John onek rang rwlai. Dam wngmani phatar paito phaijakliya. Tabuk se chini gari phai tongo. Aswk lerwi. 12ta baji tongkha, 12ta. Tabuk se chwng oroni bidai wngsinai. Auto driver. Tabuk se airport ni ma ongkhoro chwng. 12ta 19 baji tongo tabuk. Ma, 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 thwinai kha. Danga choli tongma jora rogo chwng kha hairok tongo, hor kuthuk rogo phainai. Bwswk khe risk, bwswk khe risk o kwlaijak chwng tabuk. Protest choli tongo. O jaga o mang se chwng 2 ghonta swk rok ma bathakha. Lama o protest choli tongo. Ta choli se. Bo maising tei koro bathakmani. Hai mang, hai khe mang, hai khe mang, o jora sokphaikha. Odek phano thaya kho chwng je airport ni ongkhormani. Koita baisa nai nai tabuk bo. 2ta. Bo jaga ni jani train lama rogo bathagwi ma tongphai bai khe saimaliya bridge o. Lama o mang horai sino ai ai khwna tei se sal thang phano sogwi glak. Thwina naisukha ang. The next day. Lama ni se ai thangkha. Hotel o sok paiwi bathak laikha. 5ta baji nai tong tabuk. Kunto chai ma bai glak kha tei mairok okhwi yang thang bai khe okhwi ma kari hamwi se thang bai sio. Hwnkhe haino kisa misa tamo chajaknai rok chanai le ang khe chaya, ang khe haino achukjak. Ang khe pura kapatwi kapatwi haino wak wak se wngwi tongkha. Khorang rok sok yang pai bai kha. Hadulwi bai, thanda bai, nobar bai bebak bohok bisingo bohok rok pura kuphungwi thang bai kha. Khorang sok yang bai. O bwrwi doctor rape khlai butharjakmani no twi nai lama lama protest khai tong khe hopung khai lai kha borok, aboni bagwi chwng gari bathagwi bathagwi mang se ma tong sio hwnkhe ba lai se maliya tabuk ai se sok pai sio. Tabuk hai ko yang chini hostel ni lama o no sok pai kha, tesa khe sogwi ya pura glangsa ai thang kha. Tabuk 8ta baji tongo, chwng hostel o sogwi te sogwi te tei kisa tong sio, 8:30 rok baji thang gana. Bwswk khe kosto wngkha, aswk thango phaio wngmani, omo hai khe kosto maya kho, omo le last kosto bo mar kheno mankha, thwiya mungsa khe kosto mankha. Finally thwitwi thwitwi khe hostel o sok painai, twi rok tukuya kwi mai se chana nai tongkha iko chwng. Miya je tibro mai chamani horok chajakya phunuk chajakya tabuk se hostel ni khana. Masa masa khe phai tongbaio, dol dol khe masa masa phuya, dol dol khe phai tongbaio hostel o. Chwng hinkhe chini soi swkang no first semester rok tongo practicum rwnani bagwi, hinkhe chwng khe second wngkha ta. Hinkhe tabuk khai eko jotono phai tongbaio oste oste eko. Train bai phaikha ta borok hai, chwng kha flight bai, hinkhe khwna bo phainai flight bai teibo kwbangma tongkho. Terrace saka o kasui phaikha. Hinkhe tabuk college ni najara new look phunukgano eko. Khum rok kwtal kailaio kha ta hai. Sal thangkha ba aswk clear khe nukliya ta. Salo hinkhe satung tungmani bagwi yang saka o kisa phano phaimaya, ri rok lamna hinkhe simi se phaio salo hinkhe. Khe sarigo hinkhe thanda hinkhe kisa kasai tongo. Tai phano kisa hor wngkha hinkhe ma habo hwnjago, tala ri rijago. Habai sidi, habai sidi hinwi sa ma kasaya ta. Are morok tamjani khailaio. Clear wngya kisa phano nari sal thangkha bwla. Borok borok sijakya. Badminton rok thwngwi tonglaio. Yang mamwi songnai khe songwi tong. Tini tang jani datin mamwi songkha bwlasa. Mai ukhwimani tini dibor jorao tang jani mai se chai maya hinkhe mai kisisa rok se chajago hinkhe bo phungo. O mai ukhwi sukhe chajaknai rok chaphano se mai le mai chajaknai chaphano opong ya hai ta. Hinkhe tini datin mamwi songkha, datin mai machon chakha. Aswk dini khe doi songya. Yang khe Priya bai Laisa achugwi tongo. Achugwi nagra nako angbo. Je phaimani tini se o saka o kasa phai. O miya ri roi twlang phaikha. Chwng pura horni theke ongkhormani sara to se sokphaio o hostel o. O bui protest khainai rok gari kasu kasui tongo hinwi chwng doi phaimaliya hinkhe ba ai sokphaikha ta horni theke ongkhormani. Mama cute, naithok sukha mole. Aquarium o kwtal kwtal dai rwkha. Haiphano moila wng tongbaikha, sap khaina wng tongkha. Hinkhe pura naithok naithok colouring colouring sokphaikha. Tabuk khai dukano thangwi chamung nwngmung rok naharwi phailaikha chwng. Phung bai tei borok waisa se mai ma chao hinkhe ba sarigo hinkhe haino ma chalai ta khuio. Sprite bai Coca Cola item jab sala. Jotono sokpai baikha tini khai. Chwng khe yang saka tongtwtwi puro puro khe naisik tonglai. Tabuk khai horni mai chalai tonglai eko, mui kwbangma wngjakha tangwi hwnmale chini room o je tongnai rok jotono phaibaikha hinkhe borok bo mui tubuphaikha hinkhe ba chwngno bagwi chakha. Hinkhe mai chaui ako eko kisa pora rok naikhlaikheno practicum rok swijaknai tongo hinwi nai tonglaio ta. Parcel phaimani unboxing khalaina nai tonglaio eko. O jaga o order rwkha hinkhe ek din ba dui din baino phai paio, aboni bagwi rosao. Hinkhe dolok parcel namani omono no unboxing khai tonglaio ta. Ani bo tongo. Flix ni mano khuli tong nang tabuk. Jotono Flix ni nugo nini bo. Letter, love letter. Pineapple pigmentation, depigmentation. Nang tamo sna jao kha. Dermatas. Chikon man, chota sa, chota sa, pyara sa, nana sa. Chikon phas dam tongo. Tam kha. Oro tuition nadi. Bahai sungya, painai si. Dekho. Tabuk khai chwng haino achuk lainai locket rok nailai tonglaio koi chibuk locket. Chajaknai paina hinwi nai, chajaknai dukano moro phailaijak tabuk chwng eko naigrana chini chajaknai rok kwrwikha aboni bagwi nailai tonglaio tei eko. Video rok khailai kisa kisa. Tini lai chwng eko chicken bai mai masa sinai. Waisa no balti thaisa khe tonwi rwkha. The next day. Tini khai hain hai chama jagani simi vlog start khaio ka. Waisa khaio, waisa khaiya je hostel o borok sob somoi khaimani bai ko. Chana nai tonglaio ta tabuk khai. Eko chini dolok rwmani desi chicken mokhe muiya room o songlaio mo. Hwnkhe tabuk khai chwng chalai sinai nokni muitu manwi ri rwkha waisa no muiya. Tei desi chicken rokno nugwi omo khe to lebu se kaisa berajak. Baby. Dogan phai kwlwi bwsarok bamlai tonglai morok. The next day. Chini room o tongnai mwnai twi song kwsrang mang laiphang kotok se songlai o, ang khe to kun khai nangya. Wow. Somai ya ko. Somai ya ko. Somai ya ko. Somai ya ko. Sanani rangka ya. Ri di jama. Good morning. Horo hwnkhe kisa phano thwi maya tung khlaimani, tung khlaimani aswk khe tungo West Bengal tei sana hamya. Jotono jani ja ja bisna o ri swngwi ma nalai baio. Hwnkhe nai nai di chini room ni hal bumtwi hai fan to hopong sapong ma rwlaijak hai phano je tungphlao ge thwi maya haini bagwi dol bo bachai malaiya haini mwkhang rok sitra sitra khe rokolai ma tonglaio chwng hostel o aswk khe tongo aswk khe tongo tongnani ekdom phano aram nangya kisa phano yang khe ani manwi rok bag rok jotono pisarjak khe tonwi rwjak ang.